Jokka na pole bolana Aji Abdul, bolana sa manre-anre. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tamaki, Meng. Iya. Sudah. Nah, ini jolo. Iya, Mak. Engka wakkalinga lokki lette bola. Iya, lo pasar rencana lette bola. Nunggu kiri, dia tapi lette bola. Iya. Iki kan Raisa mau dipake lagi bola. Eh, engka, kau kira sendiri bete, ini belum tenang aja karo. Ini rencana aku lo tokau senecce karo papurin kita kapa terima kasih tanah di karo. Eh, asana, iya yolo pura mani karo tanah de. Eh, asana, iya yolo tapi dah kayak terima kasih karo tanah de. Eh, Mak, jadi Mak, de doni ki Mak karo. Mak, oh, makkeda to ri lode, naseng idi ko mabbali bolaki, de diki terima sasa, fa'na, de diki mappeddi ri ati, sipadanna silessuretta. Akkuni ro, Pak, nengka loki mappangewang aga napada idi muto. Ah, jadi, metel sebani di. Kalau dilajari magi ni keluarga ta, de si cocok. Dosa deh bisa. Kega rencanamu? Ah, tanya lo pikir-pikir, nah. Berapa ke bawah nih ya? Tahu sih untuk bawah nih keluarga ta. Oh iya, cocok. Kenapa lihat tuh, kenapa? Bawa ni, bawa ni jangan sampai di Yala. Magelong te bro, apa bitengi? Oh iya, cocok ni. Rana pele di sebelah nasi je Yala. Supaya ada ya, Bang. Yo, ya, malah ke sana pele bitengi. Yo, oke, Bang, ya. Oke, itu balik. Iya. Oke. Oke, awi kok iki. Jabdul, nanya Jabdul. Wih. Haji. Haji, balik dah. Putra. Eh, ganti nana Jabdul, eh. Tadi kan udah bilang Jabdul, kalau Jolo, jolo, apa, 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 Ngapain? Sama ki, kan bersaudara, bersaudara ki. Bersaudara kok. Eh, si Fuandri ya, Mele. Si Fuandri ku Iing. Aduh. Iya. Wes. Mak, Om, tengok. Eh, Bapak. Aku suka.